Aduh. Boh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Adhâghâng sapè mon ta' paju sossa. Kan mon adhâghâng dâging metta, pèra' ta' paju. Marè bâjâr. Pecca bâjâr. Kan pèra' kessa. Jadi, mon ngarè' langganan bengkel sendiri jalan, pokok nanti. Ya. Dur. Yo, siap. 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 Cul. Oh, ta' mangkat ya lah. Ta' peddhâng nom Ramli, Bang. Jika teman-teman ingin membuat jersey kerapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey kerapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Jerman. Sè 23 kan, iyâ. 23. Hah, 23, iyâ. Coba, kok. Hah? Berdua, anjing kan, oh, ada kasih tuh. Masa? Karpet, dur, pon. Udah, ya, teko ta' jepok, ta' luluan, Bang. Hah? Oh, dur. Sapa tako'-tako', eh? Sapaan? Sapa? Dimma, marè? Dek Dullah, ya, Dek Dullah. Dimma? Dullah. Dullah, Dullah. Awas. Oh, dur. Aduh. Aduh. Boh. Sakit. Ngocol bongkar. Tas-tas kabbhi ngocol. Tukang ngocol ya pendapat. Nyar duit. Iyâ. Apa ca'na korslet, iyâ, ngèdhing, ngèdhing? Apa ca'na korslet? Ngala' karèta. Apa ca'na korslet? Mayu. Sèngayat, sèngayat, sèngayat. Ragu-ragu, putar balik. Ayo.